ajakong celong nanji lapen adun sudah thule Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 atek ben Karbi Anglong Autonomous Council itu halaso Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 halaso orang enedek pen made akini arom longle arom kasilam ji afasi hitum la som dia ke mana buta sini hitum ke songor doma bon halaso ka jesong 2016 20 September pen ka pajil polo pini ani bage song ko rabli la pen ke mo masara tu me climate pen si jesong pini anda jesong ko bongo halaso ka jesong adi gen ajahat Cumji dok lo pasti ini tuh mafanan kamu. Lasi dili ki pugang tuh mana ke? Laso kerja sama putar. Ini tuh ahabar tin bela cincin lo. Koan kosom si ini tuh kerja sama goma. Lasi halaso kicun abang ke Kekle matum coro nahi, boy fit musname, ilitum kaciso masomja po, nanglitum, abatai kaciso malok kebang pan nanglitum, betang nanglitum apa nang ilitum coro nahi. Ada pini ani, laso kaciso maputhak, aja kalau mau kicunji apa, musname ilitum, dili pranjong teram sarho musname ilitum apa lampi rendah. Tani ini bukan tuh bang kelalo, la sonpria kemana putar, Karbi Anglong Autonomous Council, laben state government atau jongsi aning hanglo pulotan deh, kapacun dia bangke apor nang nilu sini jong tam itu, jongsi aning hang pulotan deh, asing ini kecilin di kantung. Kemang jilang election abrang la son pli aputhak akemang aputhak kapajun dia bharman tak cheson do ma somjapo tumpen state government la benke Karbi Anglong Autonomous Council la son bom kapajun dia bhan isiau akan cingwai nanji kusinilin dan jauh lason ke cingwai lason sinanji Karbi Anglong barat akemang puthak waida pen ini tum cepat sini tu dong nanti lapen ke lason puthak prabjin ben election aprang si lason kapat cunji apa sini ini tuh masam japo tim Karbi Anglong aci bapak ini dan curi itu ade laso keman nilitum kone ajak nintui pela kejesong 2016 pen nonan abatai kejesong dulu nasi laso putar tim Karbi Anglong label state government atunta non kithurni laso kajesong sarawan ajakong pencenglong Karbi Anglong Karbi Farman ajakong gajek paranglong ji hala sojakong abang nang lik tumahin pen matapen munthi parsik pen laso solution ke banji phansi dili petsudi bolo lalu Ade, ini tuh katuwe turpak pen, sakuri kontrak, lason tong ke gali, lake Karbi Anglong lason ja kongjong si dokong putan ke, kehang jilang hu, nangli government ahun pusitame, mo kehang jilang ahun. Momo pusitame nali sining pithenu retik pusitame la son pli ake manjong si chuntet pudan de nangli long si
laso hir jumi ba ke toji pusini ni le nomor lasi lalo lamenge laso ke jiso mutha chuncheti ke bage romasar penchenglo laso min ko rapi atumke sangse labenge chuncheti ke bage ab japti pusini ni to ya japon lasi ni lampe bang panding oye lo labenge ilitum alui sarpo alangli ilitum aban mesen labenge ilitum aban ningkir klong alam cak made kapacunji ang deng aban alangli ben busde me ke income jor ko ningki thebesi dili lam to ni ko